Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 1 a neu 14 pan 20na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, tuiphumpa John a sih khit ciangin ah Topa Jesu in ah nasep a kipatna thu i thei hi. A masa pen in ah bang mu i hi hiam cih leh, John a kimat khit ciangin Jesu Galilee gamah hong pai a, Pasian lungdamna thu tangko in a hilh in ah ci. A hun hong tung ta hi, Pasian gam hong tung dektak ta hi, kisik unla lungdamna thu um un. Topa Jesu i mission a kipat cilna pen bang hiam cih leh, kisik kik unla lungdamna thu um un ci ahi hi. Topa Jesu hong pai ding thu pen kamsangte tampi takin genkhol hi. Eite zong i et ciangin ah, i gam sungah ulian khat a pai ding ciangin a pai ma-in bang hunin hong pai ding hiam cin lai kikhak in ah, tua bangin a kizaksak mah bangin, Pa Pasian in zong a tapa leitung hong paisak nuam ahih manin, a pai ma-in ah kamsang tampi tak na zasak khol hi. Tua pen Thuciam Lui, Lai Siangtho Lui kici hi. Tua panin ah a pai taktak ciangin ah Topa Jesu in nasepna teng pen Thuciam Thak, Lai Siangtho Thak kici hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ama i mission hong kipatna in ah bang tawh kipan? Na mawhna kisik kik unla lungdamna thu um un. Tua tawh hong kipan hi. Tua pen lungdamna hi. Tua ahih manin ah amah in hih thu a tangko dingin hong pai, mi khempeuh tawh lungdamna thu a puak dingin hong pai ahih manin ah, a masa pen in ah bang hong sem hiam? Hih thu a tangko khit ciangin nungzuite hong sam hi. Kua hong sam masa hiam cih leh, Jesu in ah ci, kuate mu hiam cih leh, Simon le a sanggampa Andrew te tui-ah nga beng in ah a om laitakin ah, tui ngei-ah a om laitakin mu hi. Tua ahih manin ka nung hong zui un, ngasa mat bangin mi mante kong suaksak ding hi ci hi. Tua in bang theisak hiam? Topa Jesu in ah mission a kipat ciangin ah pawlpi hong phuatna thu hong theisak hi. Amah in ah tua hong tangko khit ciangin ah ama i tangkona thu ama nungzui dingin ah pawlpi hong phuan in ah, Peter te, Andrew te, James te, John te banban in ah hong sam hi. Tuni in ah eite zong in ah na hoih khat i sep nop ciangin ah ei bekin kisem thei lo in, a phoih a si NGO te in ah na a sep ciangin ah a nasem dingin ah kipawlna sungah mi tampi phattuamna ding a sem dingin ah kipawlna a phoih khat a neih mah bangin ah, tua pen Topa Jesu in leitungah hong zang masa hi. Ama i mission kipan ding ahih manin ama nung a zui ding, ama thu a tangko ding. Tua bangin ah hong pan masa in ah nungzuipi 12 hong teel hi. Lai Siangtho Thuciam Lui sunga Israel minam 12te, tuate bulphuh in ah Thuciam Thak hun ah nungzuipi 12 hong teel in ah, tua tawh mission hong kipan in ah pawlpi hong phuan hi. Tua in ah tuni hih Lai Siangtho i sim ciangin ah pawlpi a kisapna thu le Topa Jesu in a nungzui ding mi a teel pan a kipan tua ama nungzui khempeuh pen phoih khat, pawl khat, pum khat i hihna thu hong thei a, tua hong phawksak banah tua ama nungzui khempeuh in ah ama deihna banga kipum khat a na semkhawm ding cih hong theisak hi. Tua ahih manin ah amah in tua pawlpi sungah ama deihna khempeuh hong hilh in ah, ama nungzuite tungtawnin hong hilh in, tuni ciang dongin ah leitung bup ah kitatsat lo in ah, nungzuipi 12 tawh a kipan pen tun leitung bup ah Catholic pawlpi pen a tam pen zong ahihna thu i thei hi. Mi khempeuh tungah ama thu a kizelsakna. Tua khit ciangin ah ama i nungzui ahih manin a nungzui khempeuh a kipum khat ding deih hi. Tua ahih manin ah Catholic pawlpi pen leitungah kipum khat hi. Makai khat nei, lutang khat nei. Topa Jesu a lutang hi in ah, tua panin ah a banbanin ama teel ahi Peter te pan kipan Pope, Peter pen Pope masa hi in ah, tuni dongin ah Pope Francis tungah tua lutang aana hong pia hi. Tua ahih manin ah amah in ama mission pawlpi a phuatna le a makaihna tua bangin ah kipumkhatna tawh na hong sem hi. Tua sungah lungdamna thu a kici Sacramentute hong pia in ah tua i san ciangin ah eite in ah tawntung nuntak nopsakna i ngah hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah pawlpi lutang ahihna le pawlpi in ah a zi ahihna hong lak hi. Tua ahih manin ah Nu Catholic pawlpi i cihna tua hi. Amah in mission a kipat in ah amah pen mission i a bulpi, a makaipi, a lutang in ah amah hong ding a, amah i a phuatsa pawlpi pen a pumpi in ah hong koih ahih manin pawlpi in zong Misiangtho Paul in tua pen nupa tawh na gente in ah zi le pasal, pawlpi, Topa Jesu le pawlpi a kikhen theih loh mah bangin zi le pasal zong kikhen thei lo ding ci-in na gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Topa Jesu nungzuite khempeuh in ah kipumkhatna i neihna hong hanciam ni. Peter, James, John te mah bangin ah ka nungzui in a cih ciangin ah a zuih pah mah bangin ah ei Topa Jesu nungzui Khristian te khempeuh in zong Topa Jesu nung i zuih ciangin ah launa, linna om lo, upna, muanna tak tawh Topa Jesu nungzui in ah i sep ding kisam hi. A diakdiakin tu kum pen Jubilee kum, Topa Jesu a pian zawh kum 25 sim in ah pawlpi in ah Jubilee pawi in ah na bawl hi. Tuni in ah kum 2025. Tua ahih manin hih Jubilee pawi i cih zong pen RC te bek mah in na bawl hi. Bang hang hiam cih leh RC pawlpi bekin tangthu nei hi. Pawlpi tangthu cih pen RC bekin na nei ahih manin hih bangin ah Topa Jesu tawh a kisai Jubilee te en a bawl thei i hi hi. Tuni in ah pawl dangte in ah lamdang sa mahmah hi. RC ten bang hang hih Jubilee pawi bawl hiam ci-in hong dong zong om hi. Bang hang hiam cih leh a tomin ah amaute in ah pawlpi tangthu nei lo, Topa Jesu tawh kizom lo, amaute in a mongdawn khat panin ah a man ahih manin ah, tua ahih manin ah hih Jubilee te a bawl thei nai lo. Ahi zong damdam in ah hong mu semsem le amau zong bawl thei ding hi. Tua ahih manin tu kum in ah a lianbel siampipa Pope Francis in ah bang pia hiam cih leh thubulphuh dingin ah Pilgrims of Hope ci-in ah lametna tawh khualzinna, eite Topa Jesu nungzuite, Khristian te ahih manin tuni in ah hih Peter te, James te, John te, Andrew te a sap mah bangin ei khat ciat zong hong sam ahih manin Pasian kiangah khualzin ah i paina ah lametna tawh, upna tawh i pai den ding. A tawntungin ah i nuntaknate ah zinling bangin, huihpi nung tuihual bangin haksatnate in ah hong tuamcip ding hi. Ahi zongin ah i pantai, i ngimna, i tupna pen en cinten dingin ah tua tawh lametna tawh Pasian kiang zuan ding cihna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih nungzuipite in ah Topa Jesu sapna aw za in thakhat ah a zuih mah bangin ah Catholic pawlpite in zong tua bangin i zui hi. Tua ahih manin ei mimal khat kim ciat in tuni in ah Topa Jesu thu a thei khempeuh in ah hih Topa Jesu i cinna tuucing hoih ahihna sungah tuucing khat, tuuhon khat, ama i thungetna zongah bang hiam? That they may be one. Amaute pumkhat ahih nangin thupha hong pia in, thu ka ngen hi ci-in ah a Pa kiangah thu ngen hi. Amah in ah ei Topa Jesu thu umte, ama nungzuite pumkhat i hih ding deih hi. Tuni in ah Khristian tampi i om hangin ah pumkhat i suak zo nai kei hi. Pumkhat suah ding zong Topa Jesu in deih hi cih phawk in ah hih Catholic pawlpi leitung bup a kipumkhat mah bangin ah tua thuman thutak zui peuh lehang i vekpi in ah kipumkhat ding ahih manin ah thuman thutak sungah hangsan takin upna tawh zui in ah pumkhat hih zawh nang hanciam ni. Tua mah hih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.